yow yarap tæ, cheiwon hi yow ye ko yarap nong. Yong bakla ki tylli khynnah tæ. Emkam iwa em khon chynrang tæ, emkam sneiñ i ki u mi. Toh da i u mi u sneiñ. Neibhah da dam sneiñ mi tæ yoh ko leh pathar tæ. Yow mi emkam pyn-eh i da i se. Khnang wa yow poi chi miat chi bha yong ki khon ki yong i hi, neibhah u chynrang de. Man chynrang u, u leh jingjar u tynne. Ham ong wa toh, o nga yoh khon u du chynrang. Tæ ym leh swi de u sneiñ i leh u ki kynthai kat u ngait. Daw khai ka hok ka kynthai. Mi kynmoo i tæ, ym dam ka hok ka kynthai u khai. Wi pe wi ka kynthai leh, du ko em hok. Re kynthai u leh beiñ u chynrang leh. Wi pe wi chynrang du em hok. Neibhah ka pyrthai tæ ne kani i mi. Kum toh control de i, u Blai tæ ne u control i. Chibooh myntu, em kwah mi yap, tæ yap bait mi tæ nong. Kam ong tæ me yoh hi ka u control de i, tæ ym yap wan ka nong, ym yap hi ka nong. Keiwa em leh. Tæ tæ ne emkam hi i kiwa em khon chynrang tæ. Tæ de ka chynrang leh u kynthai leh emkam sneiñ bha i ki sa ki khon i. Khnang yow lait ki u lai katæ ka luti ka u sih. Em, sñiaw ya hap katæ ki klam katæ ki parom mi tang ka chik leh. Chun lai tæ, mo. Sñiaw da kam nga tu nang khreh khai lung. Sneiñ sang mi nga kat kat itæ. Chane ta pong ong mi kam tæ nga ong yow tip mi ki khon mi sneiñ tam tæ ne ne. I dam ka leh toh bai. Pynïam hoi di tang parom man ma January. Toh, ym phær hi. Kan pu chem ka u. Tæ dang kam tæ hi, arui u, tang manda chem man u, si tæ sñiawthooh u. Manda jia ki khon u, dang hi tæ su khyndiat yong bru u. Tæ ka khlieh u, ak sneiñ hang wa. Ym tæ u toh pyndynga u tæ u wat. Pynarmet ka khon u pyrla. Sa sa hi jingkynmaw donhi, hi tu ru miat kynthai yong pha. Bei ka lady, nga e jan yoh bait pha nga na bneiñ. Ma bi nga u man u bru da kaiñ. Ma bi nga mem kwah u man bru da kaiñ. Tang yoh sñiaw tang u man na leh. Sñiawbha bei ki khon o, ma bi nga. Ma bi nga. Yoh ki tu ru miat kynthai yong pha. Tang u manda ong pha u tapa, wi rat pha na nga. Yoh luti ni mi ya yong nga. I pha, u neh ki haduh cha bneiñ. Ma bi nga em maya i pha ka tang im pho, ka tang emlang pha chru nga. Man ki por u wan i dur ko ha nga. Hei por u sñiawsih o, wan wan i dur ko ha nga, ong ong ko tba, wiar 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 ko. Ma bi nga bei ki khon o, ma bi nga bei ki khon o. Yap haduh nei bynta yong nga, yap haduh nei bynta yong nga. I jinglong da kait yong nga donhi. Yap pho. ka jut pho, du jur bon pyrkhat pho neibynta i jinglong daka i yong nga. Map i nga bei ki khon yong nga, map i nga bei ki khon yong nga. Kamni yung tharia na pynsah ki ki diah o. Nga da ong bha o yow sah ki diah o. Chirup nga ha yung yong ki Maya. Khnang yow yoh u pait yoo i ki. Pat la ka bei u pa yong ka Maya, ki pa ki, u ki bei, pia thied yung wan ki, yow pynsah ki ki diah heini. Ymtoh u thied yung ki, yow pynsah ki ki heini. Ban u thied ki, lai pynsah ki chi yung yong nga le. Dang miat, dang miat, dang bha, dang bha i yung. Kamni ka krang ne. Leh boi wat anor bichni ki ma ai. U sah ki diah chirup ki ha yung yong ki. Lada ymtoh wa anor bichni ki, i leh du ki ki pynsah ki diah kamni. Tharia ne yung. Kammon u leh o yow tip o. Iwa skhiat mo. Iwa anor bichni ki, ym nor ong i ka Maya de. Kammon u leh o, ym em kwah u sah ki diah heini. I leh sang ki kmen ki waroh waroh pynyung pynsem beit ki. U kmen ki u sah ki diah heini. Nga wan ym em kmen o. Ym em hi wat kwah o tang sah ki leh. Ym em hi wat kwah o tang khana i ki leh. Da leh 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 ym khana i ki. Ban pynsah ki ki heini leh ong beit ki ki pynmih. Yow li buh ki chi chnong hi. U yoh da yung miat bha. Ho miat bha hi kini tang kamni. Wan ka chah noh ta dat ka ta play wat ki dat. Wei pun ka nongchong ki diah o. In sah ki chitai to. Ym phær. Lam. Maya, i leh bot phi nga mo? Ho, bot phi. Hanbia ym hasa mo u ar sa phi nga. Poi pyrkhat hanbia. Nga kat u em de kat u khoj beit o khana hok beit i phi. Kat u jia kat u man i nga. Hanbia phi dei ar sap hanbia. Katni katni beit se hanbia ar sap phi nga. Yu krum phi. Tang u man bru pyrthai ni dang dei ar sap i nga. Maya, iwa leh phi, iwa kai phi. Leh klam phi nga diong kait te. I leh yu krum phi u ar sap, i myntoi, i yoh myntoi u ar sap na phi. Ngam siang thom siang thaw wan phi syndet syndet bot phi nga. Ap syiar phi nga mo yu sar. To ong phi nga u ar sap i phi ne. Yu krum u ar sap i ku maya ka yong nga he. Phi ka yi ka phi to ka lok ka yong nga ku maya ka yong nga. Te, i leh an ong phi nga kan te. U ar sap ne. Lam, ymtoh thik mo u ar sap phi nga. Wa dim em ar sap phi nga. To khana phi nga, won won em ha mynsiem yong phi nong. Te leh thik ym khana phi nga. Ham em khana phi nga, won won em ha mynsiem yong phi. Itæ to pynyoo iwa ar sap phi nga. Phi da man phi kam to ar sap tam hakhmat yong nga. Jingskhiat khana i nga. Ong ngam em yow bang ki tu yung wa thied ka bei u pa phi phi. U pa leh chi won chok khi u, ka bei leh chi won chok khi ko, nga leh ym chok khi o. U toh ini yung kamni. Nga leh ym tip u toh u kwah phi ki pynsah ki diah phi u nga. Te nga leh kmen o ka i u pa. Te khana i phi te ong i phi kamtæ ne. Te kmen der khai o nga. Ymtoh u boi, ymtoh u kynching ki. Te toh, du ym em boi, du ym em kynching phi ki. Te biang pathan. Biang yi mut phi te biang. Khana de wa chi, klam de wa chi nong sñiawthooh o. Maya, ham kheiñ ar sap i nga. Nga u khana i phi. Ym em kwah u pynsah ki ki diah du ki hi, neibhah u la ngam ki. Itæ ran hi. Ta ong kamtæ nong, khnang yow sñiawthooh jingmut. Yow ong noh o ya ka bei, wa u pa yong nga. Te phi leh, khlem pyrkhat sang phi an phi ya mo. Ym tip pyrkhat tang ka chik leh. Te wan i phi jok khi yong nga pathan, lada ym pyrkhat i phi da phi te. Yow phi nga yong nga i problem, phi leh ym jok khi phi ki. Phi leh yong phi problem, nga leh ym jok khi ki. I chi i chem i jar jar problem yow phi. Kamtæ yow phi man bru pyrthai ni kamtæ bait jar jar problem da em bait. Te chi wan jok khi lada ym pynjok khi phi nong. To sñiawkmen mynsiem o, u pynkynmoo phi ki tæ ki ktien kamtæ. Te niam noh ki tu un khmat phi. Phi li wan noh, te ong noh ya ka bei u pa yong phi. Ong da phi ong ym em kwah u sah ki chaitai, ong kwah u sah lang kiwa nga hi ne. Lada ong wa noh ya ki tæ nga, lada ong o bynnud ki ne te boi daw chrai ki, lane boi yow wit ki ki te kwah ki wa sah chaini. Te sñiawbha Maya klam da phi, ka tre yung tre sem. Lam, phi leh da man i phi ka u tre yung ka u tre sem. Ham jooh mutdur ai kamtæ, ham jooh klam kamtæ, please. Oho, lada ong phi kamtæ leh, em bait kitæ ka jingyaphær ka chik ka chik. Ymtoh hi ka chik leh chibun hi. Phi, ka bei phi wa khai phi, toh hi nud phi ka. Nga tang kha ka bei phi ngam em. Nga leh hi por dang im ka bei, tæ kamtæ hi nong. Nud bait nong klam khana i ka, ka ru em ka ktien leh. Nud u pynsñiaw ya ka tang manda ymtoh wan da ka bei tæ daw ong ko nong. Ak start sang u ne. Lam ka bei ym man ka kamtæ. Oste, ha phi tæ sñiaw phi man tang ha i tæ em bei se tæ tiñ tæ kyrpeh tæ syrsa. Toh, da sñiawthooh wa kata toh. I mai ki pyrsa lam wa ka maya, che wan mai yoh ki Blai ni. Ong e u. Yow i tu subi ki yow lai, yow li boh noh ki ki tu ki thiah ki chai tai, so yow dang thied na tat. Kaman ni tæ kiw kiw ko ko. Mem bru de yung ha sem. Ki tu ki thiah ki le lai class lai skur tæ. Kaman chai tæ. Kaman ha ki sajan. Ri ma da nga da kaman i o. Ka di ti yung yoh free. Ka di ti yung yoh mkna. Ni ka em bha sang ki le. Bha re tu ruki tæ. Toh ise. Yow pynur sang ki. Tæ toh hei na thied yung ruki ki. Di khon swet khon rang di. Tæ daw yoh jingkyrkhu ki se. Daw yoh jingkyrkhu yow ruki se nu palai. U leh sbun u leh hok u leh bha yow ki. Yow ki sah du ki ar ngut katu tæ. Yow ki khreh kot khreh sla. Di mian ne. Ymtoh kawa sah lang heini tæ. Ari ara krum kram yi yi re. Dang bha sah ki pli ki khon du ki. Yow bynnud ki sñiaw kam ki khon ba yong nga man ki. Aw ong ka lady tæ dang em diah khian ko sa kawi ka kynthai. Tang ngam ju yoo ka kwah sang ka u yoo. Tæ ka lady tæ le dem pynbor ka tæ. Ju bien e ka step le i wan wan le. Ni. Khon. Hei khon. Re tu khon. Ju chem de mir slem. Chawan wir mi nga khon. Mai mi wi sa o kam khon e nga sndet sndet. Um ti mir um ti mat o. Ri pia puni pam le um ti mir ti mi. Kaman sang ite u pa u kom sang mi na khon. Puni pam um ti mir ti mi. Le khon li wan na sa yung le. Le khon. Ham uñ bit kam ni. Ham le bit kam ni. Le. Mai kaman chai tæ. Ong tu klui ngam em bei em pa di u. Ka bei le di yap u pa u ya dang im. Kaman tæ. Han bei dang em pa u. Em siaw ye di u ngai. Ri. Kaman tæ. I'm so confused. Han bei u pa u so tai. Thok tu klung ama. Njuk em thok ngai wan wan kem dang tet sa thok ngai. Adi yang chon nai hi tai. Han bia yu pa le hon bei sa khon u le jangai kam ni. Hon bei sa khon u ak mti mit. Bei khon yo pa mi kman u plai patan. Ak mti mit ha mi u pa mi. Ano wo hum ti mit tum ti mit wes no wo. Kaman sang no tor sang mi kam khon kam kti ki bru. Di, poi di cheu bha. Nga u pa yong nga da u yap, ka bei yong nga da u yap. Ne wanan mi tu pa sui. Tiklu. Ile ong phi kam tæ. Pai tiklu, da em pa phi skana hau inge. Wa da em matalan phi unu pa phi. Ho, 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 skit, skit hi tæ ong phi. Em phi. Han pia ro kara em phi. Pia slia khon nga. Khon. Khon mi nga slia khon. Tu kara em ko bei mi. Oi le me u bit mama. Ong ni ka bei ka ni ne, ka ni ka lok ka yong nga, mto ka bei ka yong nga. Ri pia u bit han pia. Nga dang mut pha su ong, ha o ne, dang mut ha su ong. Boi skhet u pa yong nga, boi wat thok ka bei yong nga da yap u pa ne. Dang dei kynmuh ya se por yap u pa. Tæ thank you sne ba yong mi ka bei ka ni ne. Tæ tip u to mi bia u bit. Pi pi le ri lai. Ri nga da kyrbe msien nang tu. Tek be kyrmiat u nora. Ang thok tu klung nga ri msu yo u thok ne. Hei, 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 nga pa hei mi, nga pa hei mi. Sen pyrkhat i bru ai me na ma. Oi, le ma, ma. Tæ me u khor ha, jubab mi thik thik, klam mi thik thik. Yu toh bait, yu man real har kam leh mi. Han bia me ruat, em biang ta. Phær ta. Bla war kui mi u chai u nang mi. Ymtoh tang di leh chynam mi tæ nong. Wa leh ka kjut ka khrei mi. Tæ hoi mi uni ka pisa. Yoh mi thied biri. Kat, kat, kani, kat, kat, kani, bai, khublei chijar ngo, khublei chijar ngo, khublei chijar ngo. To, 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 ym phær i. Me na dum tu sngi, ham kam khon de ki khon bru sñiaw mi. Ini kam khon mi ki khon ki bru. Kat u pynsih e mi ki ka family ki yong ki. Chisien ka sngi, nga hadooh ne ka sngi. Tæ la san dong chadong. Tu u leh bad mi. Ni kam khon mi ka khon a. Hadooh wa yoh ka tu ka jail ka. Tu. Hadooh wa yoh ka tu ka jail ka tu ka license a. Tip ka man hi u leh a. Yoh yoh wan ka. Oh. Phi em bha ha phi mo. Yoh ka ka chim ka tu ka license phi. Tæ pynlait kti ka tu me. Phi ya wa bit wa bit skhiat hi. Sñiaw yong bru hi tæ ong ai me. To ka license ne tæ dang ong mi nga wa em bha ne. Check ka le. Ching ka pisa mi smet ham ksa ri nga am tæ. Rim jo poi chini. Jo poi manu manu la chini. Masa wa yung yung i sem yong phi. Kat ka dini bait. U pho u phing. U cho. Du u sar du u ksiar wa nga tha chna yung phi. Ni won sang yoh pisa phi kat ka dini bait. Dai kong ni ki. Ni tu ki tu ki por wa jia kam tu. Pha dai em pha pha yoh pyrsa pha du doktor. Sñiaw si kthang ai tu por du katu katu bait. Nga wan ong yoh pyrsa kau ti du nongchon. Du nongchon yong ka yung ka sem ka yong i na. Han bia nang bon cha u em pha da nga ban i pha. Yu ma pha nong tei u pyrsa yong nga. Tei u pha kani u ro u bei u tei. Man ki man kreh sang u. Ka khon le man ki man kreh ha ko. Dem i de yoh jingkyrkhu bha ko. Ki kai ki le bon bon thaw. Tang i wi dan hi u sñiaw si wa jngai jan sñiaw ka tu khubor. Wa. Ntip i u, u yu pa. U yu pa i khon yong ka u ksu yong nga. Ah, ka. Lap da ma ka u sñiaw tu khubor. Ah, ne, pa ka Pinky. I jingeh i tæ, wan ba ki jingim yong i. Lakat u yoh, lakat u la, lakat u ma jon i le. I jingsuk ym ju yoh i ki. I mynsiem yong i ym ju yoh i ki. De u suk. Bun sien de jingjar wa i mynsiem. Tangwa em kam mani u yai cha. Sñiaw ngooh sang u Blai to. Nga le ka khon dem poi pyrkhat bait u yoh bru wan ka nga no. Tangwa wan na hini kwah u pan jingrap na mi se. Ye ki yoh yarap i pha. Ye chem jingeh pha. Chem jingeh o. Wa ong o li kyrpad waroh ki heh ki haiñ. Kiwa rap rap em bor ka jik. Kamjooh leh ki seiñ bhalang. Wa ya krehlang ki nga, wa nga. Neibynta i ksu yong nga. O pha wan leh ki ksu pum toh da yap ki, nga sñiaw bna hi u yap ksu pha. Sñiaw bna mi u yap i ksu han biam em. Wa em u tuh ki no. Sñiaw bna mi u tu mahajon ba u riam du i ksiar baiñ. O, i leh o. U leh ka kurim u nong ar sap sang ko. Ak maya ko u pyrsa u doktor yu mi u jur u bha u riu. Tæ ak maya ko u. Tæ ak kwah ko chung chkri han bia u buit ko. U yu suk u, tæ ym yoh ko u, tæ ong ko ym yoh ko tang khon u leh da biang. Tuh ki ti khon u, rah ki chi u tæ. Neibhah lada ym yoh khon ko. Tæ tæ daw beh u ka, ma jan tu ym em khon. O, ka palat chnong nong ka tæ, u nuk leh kam tæ. Ha, ka palat chnong da tip mi u lam tæ, na chnong u lam se. Ade, ka pyrthai ka nian pia ko ma ban de. Kadang mi ka sngi kadang ma, kadang mi ka sngi kadang ma. Nga sñiaw du sñiaw ting ka u ka khon. Pait sa ka tæ ki yong nga la diong ka iti wa man. Ka ksu wa. Ade, ka man le ka tæ. Wi rap i pha. Tæ ka wi da ni ka solution ku e pha tæ. U leh pha kamni ne, thoh lok FIR, lai pooh cha police. Khana kat kam u man. Na bilak man, pa ka Pinky. Tu pa ni, ym yoh, ym e ki. Heh spah u re u tu. Man heh man haiñ u ru. Tæ ym biet u, ym lut ki police kreh kam. Ym biet ki u kem. Tæ da tu wan da kyrpad i phi ki heh ki haiñ kamni. Ymtoh ki heh ki haiñ man ki heh yong ka chnong kiwa rap sñiaw.